Bienvenidos a mi canal Aula en Casa. No olvides suscribirte, darle like, comentar, compartir y activar la campanita. Ahora vamos a conocer otra letrita más. Su sonido ya lo hemos practicado, pero se escribe diferente. Es la letra del zapato y suena S, mayúscula, S, minúscula. ¿Cómo suena? Te quiero oír hasta acá bien fuerte. S. Muy bien. Las voy a ir pegando en el pizarrón para que te vayas familiarizando con ellas. ¿Sale? Mientras ve pronunciando cómo suena. S, mayúscula. S, minúscula. Muy bien. Ahora vamos a formar nuestras sílabas. Es muy fácil. Suena igual que la de la viborita, ¿verdad? Pero esta es la letra del zapato. Entonces, tú nada más vas a poner mucha atención si te dicen con la letra del zapato, ya sabes que es esta. Si no te dicen, es con la viborita, ¿sale? A ver, vamos a ver. Sonido. C. ¿Cómo dice? C. Muy bien. A ver, dime una palabra que empiece con C, pero con la del zapato, o que contenga la sílaba C dentro de la misma palabrita. ¿Te acordarás? ¿Sabrás? Yo se las voy a decir. Zeppelin. Zeppelin es como un globo grande, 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 así alargado. Es un Zeppelin y lo colocan a veces en el aire algunas empresas. Bueno, vamos a ver otra sílaba. Sonido. Sí. ¿Cómo dice? Sí. Muy bien. Hay muy pocas palabras con estas, con este sonido, con esta sílaba, pero sí existe. Por ejemplo, si vas a decir, o el maestro de educación física te dice, corre en zigzag. Zigzag se escriben las dos con la del zapato. Sí, ¿sale? Siguiente, vamos a ver. Sa. Muy bien, ¿cómo dice? Sa. Perfecto. A ver, veme buscando una palabrita que empiece con sa. Ya te la he dicho muchas veces. Muy bien, ya me la dijiste. Zapato. Muy bien. Zapato se escribe con esta S. Lo tienes también en tus palabras, ¿sí lo recuerdas? Bien fácil, ¿verdad? A ver, sonido. Su. ¿Cómo dice? Su. A ver, ve pensando una palabrita. Yo te la voy a decir. No está al inicio, pero la contiene. Por ejemplo, cuando les dicen, pásame el azúcar. Azúcar se escribe con la del zapato. Su. ¿Sí? Y vamos a ver la última sílaba. Listo, sonido. So. ¿Cómo dice? So. A ver, una palabrita que contenga so puede ser sopilote, ¿verdad? Zoológico. ¿Han visitado el zoológico? Sí, ¿verdad? Zoológico se escribe con la del zapato. ¿No se te olvida cuál es la letrita del zapato? Listos, empezamos con los sonidos y luego leemos las sílabas. A ver. Se, si, sa, su, muy bien. So, perfecto. Ahora, si tú quisieras escribir con la mayúscula, yo se la voy a colocar encima para que me digas cómo dice con mayúscula. Se, si, muy bien. Sa, su, so. ¿No se te va a olvidar? Perfecto, muy bien. Toma tu cuaderno, vamos a escribir la fecha. ¿Qué día es hoy? Ayer fue martes, ¿hoy es? Miércoles, muy bien. Vamos a escribir la palabra miércoles. Te recuerdo que de preferencia la mayúscula la hagas con rojo.
Si ya conoces muy bien todas las letritas, todas las sílabas, y ya no te cuesta trabajo, ya lo puedes hacer con lapicito. Escribimos miércoles con el acento en la primera E. Miércoles, ya no te debes de tardar tanto, recuérdalo. Si ayer estuvimos a 11, hoy ¿a cómo estamos? A 12, muy bien. Un 1 y un 2. Perfecto. Miércoles 12. Continuamos. Con la de cosquillitas. Enero, una palabrita muy cortita, ¿verdad? Enero del 2022. Un 2, un 0 y termina con dos números 2. Y ahí está nuestra fecha completa. Miércoles con acento en la E, 12 de enero del 2022. ¿Ya terminaste? Arriba manitas, ¿quién ya acabó? Muy bien, todos han terminado. Toma el material como el que aparece en tu pantalla y pégalo en tu cuaderno. En este ejercicio vamos a escribir aquí adentro de los rectángulos la sílaba que se forma con el sonido S y con la vocal que nos está indicando. ¿No se te va a olvidar? A ver, trata de hacerlo solito, solita, y después ya nada más comparas. Si te cuesta un poco de trabajo, vamos a hacerlo juntos. ¿Listos? Díganme el sonido. C. ¿Cómo dice? C. Ahora lo vamos a hacer con color rojo, nuestra letra motivo de estudio. Continuamos con la siguiente sílaba. Sonido. Sí. Muy bien. Vamos a escribir sí, pero con la letra del zapato. Recuérdalo. Sí. Siguiente sílaba. So. Muy bien. So, pero con la letra del zapato. So. Esta es la letrita, el sonido del zapato, acuérdate. Continuamos. Sa. Muy bien. Vamos a escribir sa con la letra del zapato. Sa. Sa de zapato, ¿verdad? Y por último, su. Perfecto. Qué bonito ya leen. Eso me da mucho gusto, ¿sabes? Eso quiere decir que has puesto mucho empeño en aprender a leer y escribir. Leemos nuestras sílabas. Primero tú, después yo. Se, si, so, muy bien, sa, su. Perfecto. Y aquí te damos algunos ejemplos. Este es un zapato, sa de zapato. Y este es un zorro o zorrito, so de zorro o zorrito, ¿verdad? Te recuerdo que la coloreada la hagas hasta el final de nuestra clase. Ahora toma el material como el que aparece en tu pantalla y pégalo en tu cuaderno. Este ejercicio ya lo hemos hecho muchas veces. Tenemos que completar con la sílaba que falta de cada una de nuestras palabras. Con tu dedito señala la primera imagen. ¿Qué es? Muy bien, una rebanada de pizza. ¿Qué sílaba falta en esta primer palabrita? Sa, muy bien. Escribimos con nuestro lapicito la sílaba sa con la letra del zapato. Recuérdalo. Y ya quedó completa nuestra palabrita, ¿verdad? Pizza. Perfecto. Este segundo dibujito representa a una persona que escribe con la mano izquierda, como muchos de ustedes lo han de hacer. A esas personas se les llama que son zurdas o zurdos. Aquí está representando un zurdo. Zurdo, la palabra zurdo se escribe con la sílaba su. Muy bien. A ver, escríbanle su con la letra del zapato para que diga zurdo. Y ya está completa, ¿verdad?
Perfecto, no nos debemos de tardar mucho porque nada más es la pura sílaba y está bien facilito. El siguiente dibujito es un zorro. Ya dice ro. ¿Qué sílaba falta? So, muy bien. Copiamos y escribimos con la letra del zapato la sílaba so. Y ya dice zorro. Muy bien. Siguiente dibujito está representando un pozo. Ya dice po. ¿Qué falta para que diga pozo? So con la letra del zapato. Muy bien. Pozo. Perfecto. Luego este es un zapato. Muy bien. Ya dice pato. Le falta la sílaba sa. Perfecto. Y entonces ya dice zapato. Muy bien. Qué atento estás. Esta es una línea que está en zigzag. ¿Qué sílaba le falta para que diga completo zigzag? Sí, muy bien, con la letra del zapato. Perfecto. Sí, ya dice zigzag. Esta es una calabaza. Ya dice calabá. ¿Qué sílaba le falta? Sa. Muy bien, con la letra del zapato. Calabaza. Y por último, está representando que tenemos en ese trastecito azúcar. Ya dice A. ¿Qué sílaba le faltará aquí en medio? Su. Muy bien, con la letra del zapato y además lleva acento en la U. Y ya dice azúcar. Vamos a leer nuestras palabras. Primero tú y luego yo. Pizza, zurdo, zorro, pozo, zapato, zigzag, calabaza, azúcar. Muy bien, te recuerdo que la coloreada la tienes que realizar hasta el final de la clase. Vamos a leer el camión. El camión. Por fin llegó el camión. Todos se apresuran a subir. El camión atraviesa la ciudad. Una señora teje. La niña mira por la ventana. Y un señor escucha el radio. El camión se aleja de la ciudad. Los pasajeros, asombrados, preguntaron: ¿a dónde vamos? Queríamos ir al Zócalo. El chofer contesta: este camión no va al Zócalo. ¿No leyeron el letrero? ¡Qué distraídos! Ahora tienen que regresar caminando a la ciudad. ¿A qué camión subirán esta vez? Se les recuerda que en la cajita de descripción aquí abajo del video pueden encontrar esta hoja donde les pueden tomar lectura a sus pequeños. Dejen en los comentarios el emoji de un zapato. No olvides suscribirte, darle like, comentar, compartir y activar la campanita. ¡Adiós!